Thai 45 Kamalpur Panbua, District Dhalai, Block Selema RD Block. Public ni job card nawi BJP neta rok nok nanani naimani o selengjagwi khaduma panda rally khlaikha lukurok. 45 Kamalpur Block President Topon Debbarma ni twidumung bai. Bureau Report, Nokbar TV. Hushiyar, hushiyar. Job card bai nok namani BJP neta hushiyar. Hushiyar. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Nok sikok BJP neta hushiyar. Hushiyar, hushiyar. E nok sikok BJP neta hushiyar. Hushiyar, hushiyar. Nok sikok BJP neta hushiyar. Hushiyar, hushiyar. Nok sikok BJP neta hushiyar. Hushiyar. Buni job card bai nok namani saboni sarte BJP neta jawab marinai. Marinai, marinai. Kebakha choba cholikha. Kebakha choba cholikha. Ei nok sikok BJP hushiyar. Hushiyar, hushiyar. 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 Buni job card bai nok namani saboni sarte BJP neta jawab marinai. Marinai, marinai. Buni job card bai nok namani saboni sarte BJP neta jawab marinai. Marinai, marinai. Buni job card bai nok namani saboni sarte BJP neta jawab marinai. Marinai, marinai. Kebakha choba cholikha. Cholikha, cholikha. Kebakha choba cholikha. Cholikha, cholikha. Nok sikok BJP. BJP, BJP. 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 Buni job card bai nok namani saboni sarte BJP neta jawab marinai. Marinai, marinai. Buni job card bai nok namani saboni sarte BJP neta jawab marinai. Marinai, marinai. Nok sikok BJP. BJP, BJP. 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 Buni job card bai nok namani saboni sarte panchayat secretary jawab marinai. Marinai, marinai. Buni job card bai nok namani BJP neta saboni sarte jawab marinai. Marinai, marinai. Buni job card bai nok namani saboni sarte BJP neta jawab marinai. Marinai, marinai. Kebakha choba cholikha. Cholikha, cholikha. Kebakha choba cholikha. Cholikha, cholikha. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Buni job card bai nok namani saboni sarte BJP neta jawab marinai. Marinai, marinai. Buni job card bai nok namani saboni sarte BJP neta jawab marinai. Marinai, marinai. Nok sikok BJP. BJP, BJP. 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 Nije neta ni nogo nukjak ma. O hasing boto tabo media ni thore thang bukari khai gai manjagano. Hasing sikok, nok sikok, lamani khobor phalai sikok. Ei sikok bolo to agami dino panchayat vote ribo, panchayat ni samung tangmani bagwi Tiprasani hamkrai khaina bagwi chwng bolo logi rinani. Chwng ma bujinai, tini sabno logi rikha haikai, chini Panbua amchai kaham wngno. Tini sabno jora rikha haikai, chini Panbuani amchaini borokni kaham wngno, borokni kaham wngno. Chwng ma bujinai, tini je sikok rokno chwng yaphai rikha haikai, borok panchayat ni suchi kongsa kongsa khe borok phal chanai borok. Bo nijini sompoti hinwi tongwi, o sorkari sompoti no bo phal chanai. E phal chanai borok rokno, e sikok rokno chwng agami dino bisi nirbachon phuru borok tok twi yapharwi chwng agami dino Tipra Mothani khomota chwng ma tubunai. Abo se chwng uansukna nangnai. Chini naharmung tangba, bahai khe chini jati mwthangnani, chini dophano bahai khe chwng kuchuk khai twlangnani, chini hukumu mukumuno chwng bahai khe naithok khai twlangnani, chini hani odhikar, chini rajnoitik odhikar, chini sanskritik odhikar, aboroni bagwi chwng Tipra Mothano fight khai tongo. Ei 14 lokho Tiprasani bagwi ei Tipra Mothano fight khai tongo. Are BJP neta rok khai, bahai khe Tiprasani bokhorok phal chanani, Tiprasano bahai thoki chanani, Tiprasani bokhorok bunani, lama kasi borok gunda gordi phungnani, buri bo siniliya, chala bo siniliya, khuk sitra sitra khai, burano kok sanani. Bwrwi randi ma hai khe, o bwrwi randi bai rang ri thumani. Tei abo se boni uansukgo. Se borok no chwng agami dino khomota tubunani. Haching pondo yakaya. Lamani it pondo yakaya. Sak sak sao ang rang gwnang amchaini. Ang neta kotor. Moni leader Manik Saha bai nai phunuk rohor. Tripura rajyoni mukhyamantri Manik Saha bai nai phunuk rohor. Panchayat nok thangmani khobor chadi hino. Lamani it boya joto it to phal chadi hino. Haching bosta re bosta public bai phaimani abo phal chadi hino. Rajyoni mukhyamantri no BJP neta rok bai phunuk rohor. Chwng abono ma bujinai. Chini thani proman tongo. Ei sat jona BJP neta rok bini job card bai nok nana chesta khai tongo. Ar public, ang kaisa phola beneficiary, job card tei kaisa kubun borok ni, tamoni bagwi ani job card number kwrwi diba? Ani job card bai revenue samung khaiya diba ang? Tini ang tamoni bagwi ani job card riya dibi? Tei kaisa kubun borok ni juda job card riwi o nok ni beneficiary khaiya na? Aboni bagwi dayi sabo? Aboni bagwi dayi panchayat secretary mananai. BJP neta rokni kok bai panchayat secretary cholimani, ei jobab marinai BJP neta rok. Ei panchayat secretary jobab marinai. Nwng sorkari ni kormochari na BJP neta ni kormochari rok? Agami dino sombar chwng block o thango deputation rinai. Bo bai kok salanai, bo jaga tamo wngkha, jodi aboni sura khaimya hinkhe, ei 22 jona borok agami dino corruption case khainai. Sei borok ni bumung twi panchayat secretary wngthok, BJP neta phano wngthok, jesa phano wngthok, o nok manani nangnai, job card holder bo nok manani nangnai, je borokni bumung nokhormani, o borokni bo nok manani nangnai. Tamoni bagwi ang boi joto wngna, ang kaisa Kolombi gramni borok, se jagao borok bahai khe thumna chesta khai tongo. Aboni bagwino ei sikok rokno tabuk jobab ma rinai. Nok sikok, nari kelenkari khainai BJP rok, Tipra Motha neta rokno phunukdi, sabo sikok tong. Keboni thokwi chai tong Tipra Motha rok. Borok sob Tipra Motha, ha dophano lore khainai jagao case chao. Kintu tabuk chwng siring siring khe tongliya. Nwng khungsa bwkha hwnkhe chwng khung khungsa khe wngnai. Aboni bagwi nwng bo ready wng tongdi. Nwng bo ready wng tongdi, ready wng tongdi BJP neta rok. Nono chwng yakari kok sagra tabuk khe. Aboni bagwi chwng ma bujinai. Bwsang September maso panchayat nirbachon wngnai. Chini member jesa phano wngthok. Tipra Mothani member abo chwng. Ha dophani bagwi samung tangnani bagwi, Pandua amchai Tiprasani kaham kaini bagwi, jate mahai nok ta khokjakthok, lamani it ta khokjakthok, haching phaikai haching ta khokjakthok, khutung phai khutung ta khokjakthok, panchayat kaham khe cholina bagwi agami dino Tipra Mothano panchayat yapharani kha khlaino ani kok khe samung rwbaikha, Tipra Motha I love you, Bubagra I love you. Acha, norok tini je aro bikhub rally khlaimani tamni bagwi? Chwng tini Panbua BC 45 Kamalpur Assembly under o khobjago. O Panbua BC o chwng bikhub rally khaimani karon kaisano thanai salo sorkarni kaisa nokni list nokhorkha. O nokni list nokhorma jagao chwng nukha je beneficiary ni bumung bai job card number miliya, khapiya. A jagao nukha mahai khe prai 22 hoite 25 jona borokni bumung tongo. Emon a jagao BJP chini Panbua amchaini BJP leader ni bumung bo tongo, borokni bumung tongo, borok othocho thanai bigoto salo borok sorkarni hoito nok manjak, tabuk teisa haino hai buini job card riwi borok nok nanai thango. Ebong emon beneficiary tongo je kwrwi bororok public hisabe tongo, o public rokni bumung bo a jaga tongo, kintu job card number miliya. Kintu tini tamni bagwi o kamung khaina nangkha ba? Sabono dayi aboni bagwi? Aboni bagwi bo bekti rok dayi, aboni bagwi chwng tini bikhub rally khaikha, ebong agami dino chwng block o thangwi deputation rinai, abono cherwi kaham khe nainani bagwi. Karon je beneficiary bumung tongmani, o beneficiary bumung bai job card tamni miliya wngna nang? Sei beneficiary job card aswk tongna nangmani. Kintu tini a jaga nukjakha je beneficiary ni bumung bai job card number miliya, ebong kisu kisu leader ni bumung tongo, anthani proof tongo, kagoj kolomo proof tongo, ei proof o tongo je neta rok tongmani Panbua amchai rogo, sei Panbua neta ni bumung tongo job card khai buini. Tamoni bagwi o samung khaina nangkha ba? Tini sabo dayi aboni bagwi? Panchayat sochib no dayi, na se leader dayi? O dayi sabo? Abo agami dino jodi kaham khe solution wngya hinkhe, chwng tei public soho ebong Tipra Motha Party agami dino teibo lorai nokhornai, ebong BDO hoito chwng deputation rinai, BDO jodi aboni solution khai ri maya khe chwng DM o thanai, DM o jodi solution khai ri maya khe chwng agami dino pot obrudh phano khaina bagwi baddo ma wngnai. Acha, je o job card number je public ni nawi rwi, mane o public khe sawi da man je bini job card BJP ni mungwi borok nok nanai nai tongo hinwi. BJP rok je nok nanai nai tongmani, a public sai mankha. Public sai mani no ta public ni bukhuk tongo. Jodi abo solution wngya hikai, agami dino borok case phano thanai, deputation rinai block o, jodi riya hikai agami dino o solution wngya sak borok choba khainai, o choba o chwng Tipra Motha Party bo chwng ajaga jorito tongnai. Ang nije khoroksa Tipra Motha Party ni block committee ni president Kamalpur assembly ni.